Я не жартую. Żeby zwalczyć ze stresem, nie trzeba, żeby was tylko głaskali, a odwrotnie. Trzeba dostać stres. Po pierwsze, to zimna woda, pohartowaться. Teraz śnieg. Można wyjти на подворок хвильово, дать на себе. Так само несамовите działania mają rózgi. Bicie takimi patyczkami, chińskimi takimi rózgami i człowiek za parę minut dostał szczęście, miłość. A czym? Nieprzyjemnej, teoretycznie rzeczą. I тут powstaje teoria i praktyka. Nie tylko wszystko, co nam podobaje i chcielibyśmy mieć, działa na nas tak, jak my myślimy. A rzeczy, których my boimy się, nie chcieli, działają na nas niesamowite dobrze.